Yap işlet seride hoş geldiniz. Bu videomda Fakir Ranger 4A elektrikli süpürgenin gücünü test edeceğiz. Süpürgenin motor gücünü maksimum seviyeye çıkartıp aparatlardan da aynı şekilde maksimum ayarı yaptığımızda bakın nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor. O kadar güçlü bir emiş kuvveti var ki gerçekten şaşıracaksınız. Peki bu kadar ciddi bir emiş gücü bize nasıl bir fayda sağlar? İşte bu sorunun da birkaç cevabı var. Birincisi, toz haznesi dolmaya başladıkça süpürgenin emiş gücü düşecektir. İşte bu süpürgeyle o performans kaybını yaşamıyorsunuz. İkincisi, püsküllü ve kalın halıları gerçekten çok daha iyi çekiyor. Üçüncüsü, çektiğiniz bir yeri tekrar çekmek zorunda kalmıyor, tek seferde çekebiliyorsunuz. Evet, şu an tüm ayarları maksimuma getirdim. Bakalım neler olacak. Ve şu an tamamen bırakıyorum. Normal ortamlarda bu kadar güçlü bir emiş gücüne gerek kalmasa da üzerindeki ayarlarla her türlü ortamda rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün. Özel bir durum olmadığı sürece en düşük seviyede, en az enerjiyle, en az sesle süpürme işlemini yapmak mümkün. Özellikle tozları içine çeken, toplayan bu tür püsküllü halılarda ciddi bir emiş gücüne ihtiyaç var. Evet, gördüğünüz gibi toz haznesini bayağı bir doldurduk. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım alacak arkadaşlara güzel bir fikir vermişimdir. Son olarak bu ürün gerçekten emiş gücü yüksek bir ürün. Bu sebeple buna alışmakta biraz zorluk çekilebiliyor. Fakat alıştıktan sonra bırakmak mümkün değil. Yeni videolarda görüşmek üzere, esen kalın.